Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Walang halong kemikal, kaya siguradong garantisado sa ating kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na! Itanong mo bakit, Doc? Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-unang nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at isa't kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at isa't kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinakamaganda na pang-cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Ay, 150 over 100 gayam. Do, apay nga kanayon anang ato ti presyon ko. Mr. Laban, gapo daytoy iti chronic kidney disease, wenno CKD. Ay. Papa, di ka agdanag, nakang nagak maipapan iti kidney care. Adukano tinasayaat a benepisyo na. Natural pay dagiti ingredients na kasla iti pomegranate. Ayat ko, suportaran da ka ni kanayon iti panagimbag mo. Kidney care, ay wanam ti kidney mo. I wanam ti biyog mo. Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Tawid-aktap no umay agpaagas. Inam nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod na gusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. Oh, halika, magkape ka muna. May mark cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, man. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Dahito damag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwilier, kwarta padala. Basta kwarta padala, pag M. Luwilier na. M. Luwilier, ang tulay ng pamilyang Pilipino. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9 minutos, kalpasan, ti oras ti alauna. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayrayaw ka na kayo dinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod ngagdingig. Barong arima. Mangtakwat ka na iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong ka na kayo, babaen ti panagbaling nyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mangmangigan. Limpela ng RPN, DCRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong arima.
Baru Walimot. Aniyan apindas, aniyan anagsa, Lucy kakensya, ket agayat aya. May antay kuman, di kurang-kurang, ang makaamugay panagaang. Ket adu abyan, tira marangan na, pabilgan na, di ka kestarik na. Meron na imbag nga malim tayo amin nga sa nga pada. Sumangbahin ka na kahit di programa tayo, Baro Arimat Music Festival. Dito ilaying estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Danggayan da, kagingan na ti oras ti alas 2. Tapos nintay manin agkakadwa, hintay manin pagdaranggayan. Dagiti agkakapintas nga sunsunata dito kay Lukwan. Mabalin nyo mati makipartisipar. Mabenting kay pa nag-text iti 0962-319-4703. Dito personal cellphone number tayo. Mabalin nyo nga tawagan. Ken kastamet ten textan 0935-804-3395. Ben papagaya Matioro tiyanak ken gayamyo kastimonyo ti deti programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti Master Control da Engineer Mark Tuliao. Kastamet ten ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Itinagan ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadyan. Ben papagaya Matioro den ti panglukat tayon nga ayog sunata. Ato yun ti sunata pulwan biag ti driver. Ana ti biag ti driver. Hintay dinggen. Nagrigat ti biag ti may sa driver, tauray lang nga agput ko ti perper, tana sa papay ketag paburburen, tani passenger ket agururayen. Nudunteng to ti pangaldawin, mapanmeten ag sinang lawen, pangpapudutrik naken tapno biyahe ket tuloy-tuloyen. Siya siya, I never surrender. Dudungteng tuti mo malmalemen, yal aludoy na metay agawiden, tay pasarabo inaawit-awiten, ken ni darling nga agururayen. Ngempuray lukas taman, di inapaspasaran, biag ti driver mapang namnamaan, gaputay sut
na nakairwaman. Siya ni driver, awag ka kanya, get sweet lover. Tulong ko always remember, siya ay never surrender. Siya ay never surrender. Siya ni driver, awag na kanya, get sweet lover. Tulong ko always remember, siya ay never surrender. Siya ni driver, awag na kanya, sweet lover, tulong ko always remember, siya ay never surrender. Baru Walimot. Okay, detarod ti sonata nga napoluan iti biag ti driver. Driver sweet lover aganada. Alawen tuloy-tuloy lata tintay pa nagkakado pa nagdranggay. At imet ti kanta ni Miss Leia Marpataray. Into no siyak tiyagasawa ko na nadtoy. Into no lakay tiyagasawa. Baru Walimot. No
Walimot. Okay, deta nga rod ti into no siyak tiya gasawa. Madamdamakit agibasa tayo kadigitay greeting show. Kablawan tayo man ni Mami Chita Ungtobera. Yun na tayo man nga kablawan ket agpasugnod tumanen. Ni Mami Rosalinda Bumanglag, kumusta ka? Ni ko Mang Jun Salmasan, ni Kumpad MM. Ani ka Mistehani Alejandro dita Bagbago, Soluciona, Ilocos Norte. Pero di aro denti sa balipay nga sunata ruknoy ko kada kayo papagayam. Baru Walimot. Mapay nilagi palit ba lang tinumotoy biyang apo permi nga naangin tarwar. Day di karim nga agsubli ka, tuy puso agur-uray ken ka, kaya't kuwa na namin Igisir matak at dakalata, isem mo biyag ko, makikitag ida, dagidiragsak, anak kuligan ta, dito'y puso at may saka, numakit kitag taladawang, agliday ko'y puso, no umapay ti lagi, jak mapendan ti agladi, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod ko'y puso, imutek ang kadi. Numakit kitag taladawang, agliday ko'y puso, no umapay ti lagi, jak mapendan ti agladi, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod ko'y puso, imutek ang kadin, numakit kitag taladawang, agliday ko'y puso, no umapay ti lagi, jak mapendan ti agladi, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod ko'y puso, imutek ang kadin, numakit kitag taladawang, agliday ko'y puso, no umapay ti lagi, jak mapendan ti agladi, manupay ngal daw ti urayen, tapnuin ta manen aglangen, sa lutsod ko'y puso, imutek ang Baru Walimot. Okay, detarod gagayang website ti umapay nilagip alauna 26 sa ti oras tayon. Okay, tuloy-tuloy latatintay panagkakadwa panagdrangay. Kanatoy damagem tuman idol no makapag land of the morning pie. Deta papit-pet-pet
ni MM Idol, no? Tumawag suna. Si kakano, kumpadre MM, maka land off kakano pay lang, bigat. Alam ba, parang tumawag ni kumpadre MM. Beno papagaya, 20 pang recap tayo nga sunata. Detoy, may muna at 30 minutos ti programa tayo. Okay, di datay paborito ni Mami Chita ung tubera kasano alipaten ka kunanad toy. Jaku makaya
Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naibaga oras yung gagayem kamsat at ito'y ikaw dyan nga damdama ginatang orasa. Nang ipaay ni Vice Governor Macho Marcos Manotok, ti assessment na kini Mayor Brian Alcid Tilawaga, kuna ti Gobernador ani Mayor Alcid, ay ibilang naka sa analytical ken thinking nga individual. Kuna na, naaramiden ti Mayor dagiti usto apan nagbalbaliw iti lawaga iti baet ti birbiroken napay laeng iti danana wenno dalana kunapay ti Vice Gobernador at dati Gundaway ana ibagana ken ti Mayor saan unay nga aga panpanunot gaputa tano adda dagiti kalikagom na nga aramiden dagitoy ket namnamain na pagsayatan ti lawag ket ipatong palanalata inayon na daytoy ti makitkita na kadagiti agkakasirib a Mayor iti probinsya no sa Dino asan daunay nga agpanpanunot ngem ipat patong paldalata dagiti patsyenda pagsayatan iti bukod dang ili nga tiket pagnamayan pagsiatan dagiti kalugaranda. Kabayatan na inapakamumet ni Provincial Jail Warden Eddie Giang iti biyang ti Ilocos Norte Provincial Jail ana itiponen ti brigada wenno selda ti pulis a suspect iti pan nakapapatay dagiti aglib-in partner iti Barangay 21 San Nicolas Ilocos Norte iti laeng napanabulan. Kuna ni Giang nga imunan nga kinindaw tinadakamat a pulis nga agtaliad kumapaylaeng iti quarantine facility ngem saan nang pinatgan inlalawag na dagiti agtaliad laeng iti nasaong nga pasilidad ket dagiti kaiserserek iti nasaong nga pagwaludan. Inayon pa iti opisyal nga ididamo ket adda iti panagamak ti pulis maitipon kadagiti dadto maabalod ngem inlalawag na kenkwana apatas amin apan nakatrato dagiti adda iti pagbaludan. May nagdidaytoy kunapay ti opisyal ano aldaw ti panagbisita ti INPJ ket adamet ti mapan mangbisbisita ti nasao a pulis kang runan na ti asawa na ken ti anak na. May palagip napilaan ti kaso a pulis iti kaso a double murder ken frustrated murder gapu iti pan nakapapatay dagiti aglib-in partner nga dakagawad Joshua Madamba ken kasameten ti live-in partner na ani Eloisa Jane Pagaduan Bunilya. Nagita digiti kaw dyan nga damdama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Doc Herbal Coffee 21 in 1. Problemado ba ang iyong katawan? Ito na ang kasagutan. Uminom lamang ng DOK Doc Herbal Coffee para lahat ng iyong karamdaman ay masolusyonan. Magandang buhay, ako po si Jay Sabarita, isang health worker. Na-diagnose ako na may bato sa apdo, buti na lang naagapan. Gumamit ako ng Doc Herbal Coffee 21 in 1 at Doc Herbal Juice. Kaya gamitin niyo na rin ang 21 in 1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, pangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of color-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protect.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwang mera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:37. Tuloy-tuloy tintay pa nagkakado pa nagdranggay. Dito'y palaing programa tayo. Kahit adatay ti maudi. At 30 minutos ti programa tayo. Di kita i-request yung Christmas song, Madamdama Basit. Kadita, agsubsubli tayo dumyay, iti paborito yung programa. Baru Waliman. Okay, ituloy di programa tayo. Intay sublianan dagiti pangablao dito. Always watching to you, sir. Kuna ni Mami Rosalinda Bumanglaga. Naimbag ang malem tay amin mga karimat. Sa request ko man tay nasa nga ipapanaw. Isagot ko ti amin na padak nga napanawan. Thanks, God bless ko na napay dito. Para ken ka dayta marichita na pintas nga sunata kasano nga lipaten ka. Ti ipatpateg apat katben ti biyag ko na nadtoy. Alawin. O sige, hindi man alawatan ti color tayo. Manipo di ti linya tayo ni Compadre MM. Hello Compadre MM, na nalamiis nga malem mo. Kumusta kan? Okay, gari ka. Okay, yes Compadre, go ahead. May apay, gari ka. Okay, alago di ka man? Hello. Okay na, sige. Kasama ko nga Compadre, nalamiis mo naman to. Ana kayam kano pa lang ti anate ko namang John aga landing off kunanan sa ti nasapa nga bigat ka no. Akit nasapsapa kay nga bigat akong Padre alas 3. Sarsar dampay. Ano ori alas 6 kana di mga ano. Ni nga tamang John kay nga tapay ti ag land off ti parbangon ti baga nasapa nga bigat kunana sika uray sarsar dam mabalilat ta. Wala sarsar dam oray malmalem no dalakit di. Alawan lang ngem naawa na kat malas ko naman. Kunya akong Padre. Alawan lang. Mang John, nasungbatan ni na. Detay saludsod mo kay ni Kompad MM. Sinungbatan nan. Kasi mo ko saludsod mo kini Mang John, akong Padre. Makaya na nga tapay dati parbangon, nga dati malem. Taglag off. Ay, diyan mo. Sikakat, oray nga na oras ko na met. Basta adda ko na, di ba? So, damagin ko sila Mang Jun na makaya na. Alam ba ka parbangon lati ka makaya Mang Junen? Agreact to madam na masigurado. Again, natin may pwede programa tayo, Compadre MM. Okay, Compadre, ako mablawan tinamotiv yan. Okay, go ahead. Okay, kablawak mo, nagigit sa barangay San Juan Solson ay lakas natin, nagigit sa family Coloma. Asa ko iti barangay Bagbago, nagigit sa Ladino Kengkuan. Iti kapurik na nagigit paguyo ng Pascual. Ang naroon na ito'y pasukin. Hello, ni Gina, kasangat ni Paul. Kung kunakad kong Padre, kita pwede yun na yun. Ang kanan ka narigat kang siya kong Padre. Well, adaday di tayo matimbawag ni Paul kanyak ide. Apay, di ka na yunan. Narigat pa ilaing ninong kunana. Narigat ti agayuan kunana. So, isa nga konakit na balbalinin. Tag-grade 2 met ni Juan konak. Well. Subutuhan konak. Isopa. Apay, pagigyan ng da. Kumpad, pagigyan ng da ka di. To'y arani mo na dadadjay karwan. Adadi, Gina, ito'y estansya pa sa akin. Ay, wala, gayam estansya, gayam ti ayan na, hanga karwan. Ni gayam Jerwin Botak ti taga karwan. Ngem ni Paul, adadi to'y araniw. Adadi to'y araniw. Pasaray mapamet, duwestel ka na nung ayo, gagangin, nang naroon na takit, kalamiis na ko na. Ano, wala. Numapan ni Paul, amumlatan. Wala, kasama ti, Ada ti, kuhana ko na. Ngem ti makadakis na awan na pulos. Ngayon ko na Jimmy sakat mo. Dito arigat ninong kung wala dirimisa. Wen, di ko nimet ko madreprida. Uray adda hanak ang kayang ko nana. Kadi. Wala anak ang kayan. Kasano nga kaya na pa ngabin kat niyad adayumet kun ang arod kanya na.
Kasi magkumpadre nga kunak na, gumatang dati advert si Kastas na ngayon. Dati vibrator. Dati Icor ako nga da. Padasang to pangkit de. Akit isa top kumpadre di Icor. Dati Enjoy Coffee. Ay, bagay sus-usa rin ni Mang John. Sa kunak Taikin Frida, gumatang kapete ko dati Enjoy Capsule, dua kay kinlakay mo na po ako na. Bebe amon ko na namat na awan mabalin sili na ako namat. Ewan nga rod. Alright. Ay, amo tumawag tani ko Madre Frida, tanong, nag-istoryan tumanon. Andreas, dito kompadre sigurado, mon yun ang dito. Wen, kaya na ti request mo kompadre? Dito sulat tapan kompadre, alibot ken kape. Alibot ken kape, sigaro dan ta ipantangarik na di alibot ken kapin. Okay. Enjoy Capsule no ni Frida ken nilakay na. Apo deta aglaban dan Kas na tay rumasrasot nga anan. Albaring maparasok na pay. Alawela. Okay, waling kompadre. Waling kompadre, thank you. Okay, bye-bye. Anat makonam komadre Frida. Alawen, sige tuloy-tuloy lang tatintay pa nagkakada pa nagdadanggay. Mang John, anytime ka no, basta addan ni Kompad MM. Kaya napay ka nga dabdamagem, no, ti lang nasa pang parbangon. Okay. At yun din, sa balipay nga ayog bilang musika. Inak man isagot ka na kayo, jacket, pagliliwan tayo lang, pagray-ray awan tayo lang, tapos nalikas takit, hanta yung hantay nga mairidep. Amo yun, nakastoy nga oras ket talagang tiyempo iti pa naginana. Nagrigat aya. Gamda tayo ket naruam tayon. Apo nga kay kailan manunga tawenen. Mga nunga tawenen. Kayo nga takastoy. Talong oras agderdiretso. Ay, apo aya. Awal na tamok. Gano, kagayan ka nga absat. At yoro den ti sa malipay nga sunata. Datay request ni Kompadre MM. Alibot ken kapi kano. Alawal la. Pulgada, nagkel di ulo na abalbalayen, numalagip na agdilat-dilat, agkatay nung tagtuma asda kapininanan ko naisip natadem di ipin na mabising aglabutang iwan na apungan amang at makita da na minsan nagsarap da dua alibut ken kapi agkubal da di ulo jay alibut nagnanana jay ngiwan, di ka pinagdardara. Apay-apay bakit kunay katangpo, itan kakaasi, dahil do'y alibot mo, anyan tiulbid mo, apay intulok mo, agraman to'y ulo, isut pinaipit mo. Pasul mo o lakay, sumbat ninanang ko, apay pinalusot, dahil tatarakin mo, aday to'y naikapit, mabising unayen, pinasibig, alibot at tarakin mo. Nagsarak da adua alibo ken kapi nagkubalda di ulo jay alibot nagnanana jay ngiwan di kapi nagdardara
Apay bakit kunani tatampo itan kakaasi daytoy alibot mo anyang tiulbit mo apay intulok mo agraman to'y ulo isut pinaipit mo pasul mo ulakay sumbat ni nanang ko apay pinalusot day tatarakin mo na daytoy na'y kapit mabisin unayen pinasibeg alibot at taraken mo na minsan nagsaragda adwa alibo ken kapinagkubalda di uno jay alibot nagnanara jay ngiwat di kapinagdardara jay ngiwat di kapinagdardara. Baru walimot. Okay, dito tayo alibot ken kapi. Lawal na makamurmuray nga sonata. Gagayam ken kabsat. Dapay na batbati 12 minutos. Kasangmanan ti oras ti alas 2. Padaanan nyo ti sa programa tayo ti parikot ken pamagbaga. Kablaan tayo mamit gayam ni Ninang Carmen Sid, anak mo sa kaninang Carmen, ni Ninong Leonardo Calube, iti Barangay Paguludan, Corima. Ni Miss Elsie Baliwak, si Miss Elsie Baliwak, di kamet pulos agpadlawen, Miss Elsie Baliwak. At yaro din tayo request ni Mami Rosalinda Bumanglag, nasa M nga ipapanaw. Apo na ikat tinasa M nga ipapanawin. Talagang paborito unay ni Mami di Rosalinda detoy. Bituin ang naglabas kanito na nuan ragsan kasman naman ituin ama magsilang kadatan ta iti may sanga aldan naidalig ka iti sakit
Agsubsob ni tayo dumyay, iti paborito ya programa. Baro wariman. Okay, tuloy-tuloy latatintay panagkakada panagdaranggay papagayam. Adapay nabatbati 5 minutos. Kasangwanan ti oras ti alas 2 papagayam. Okay, kablaon teman gayam ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Hello, kumad Mami, kumusta kan? Kasama ten kablaon tay pay ni Mami Estrella Petilia. Ay, piyesta da gayam dita bisi-bisi ni Mami Estrella gayam ni Mami Minda Kajentek masalitay taga Bacara, Ilocos Norte. Alamen na papagayam mida ket nga rod. Ato yung tipang recap tayo nga sunata. Padaanan yun ti sumara programa tayo ti parikot ken pammagbagay. Di manen agibasa kadagiti Daniw papagayam. Ato yung natay ururayan yun nga sunata. Ti sunata buluan gapu ken ka. Okay, isagot tayo kano kinima ng Agnes Agbayani dita Vintar ni Mami Guillermo Sulisipan. Dito'y barangay Baay. Dito po nga barangay officials tayo. Dalawa ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan. Kaya kasamatan kablaon tayo pa. Miss Cristina Makatumbas. Ni Tata Bidal, ni Nana Agos. Kasamatan iti pamilya ni paring Albert Marquez Jr. Naimbag nga Malemyo. Dito'y barangay San Pablo, San Nicolas. Ni Kabagis Araceli Aganon Thailand, kinininong Rudy Thailand, dita barangay Mabusag Bibadok. Kasamitan ni friend tayong Marilo Bastian, ken ni friend tayong Karen Tahilan. Okay, ato yung ti Gapuken ka. Isagot tayo ken ni Kumadre Regina Salvador. Dita Bares Besdingras, ken ni Manang Agnes Agbayani, dita Bintar, Ilocos Norte. Kasamatan ni Mother ko Mrs. Bensita Domingo. Ken digitay listeners na dita barangay Bawawes nang Roman dita Balay. Ipangpangno tayo man ni Mrs. ko. Ken ni Marian. Hello Marian. Panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtapunan, lawagan na isang sangayan, kapuken ka ang nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kamet lat tigapuna, nuwabay nga agbibiyagag kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka. Di makaartap panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayatin ka, nga awan kaasping na. Panagayat nga intalali, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat
pagtaudan. Lawag anay sang sangayan, gapuken ka at nanayon tiragsak, ken panakaawa. Si kametla tigapuna, nuwapay nga agbibiyagan kita, ketawanen tiragsak ko, dukas bilang mapukaw ka. Awanen di makaarta, panangipatek mo kanya. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, gaawan kaasping na. Biag tuy biag ko ay ayaten ka, gaawan kaasping na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayam karabsat at ito'y digitikaw dyan nga damdama ginatang oras nang ipaay ti agarop 25 nga smart TV, laptop ken tablets kadagiti 25 nga barangay Ijay pinili. Kuna ni National President of the Philippines Vice Mayor League Maynard Bumanglag at panakipaay kadigiti nasaong banag ket tapno dayti usaren no agtatrip nong digitoy ken masigurado makaramid ken maipasa digiti reports iti naikadeng oras kunana nga iti kalabes ket isuda ti nagbalin kampyon iti Regional Local Legislative Award 2025 pakakitaan sapul tumulad met dagitoy napintas iti panakisengkat ti klase iti panag-session da dinakamat na pay adigitoy ket pakpakaw na pay laeng regalo kadigiti barangay gaputa kayat da ket adaan da iti kakamitan amosar kadigiti anyaman programa wenno aktibidad. Kabayatan na na-arrestar ti National Bureau of Investigation wenno NBI ti maysa kadigiti karaman iti maanumalya flood control projects nga iniswan ti sandigan ti warrant of arrest. Sigon ken ni NBI officer in charge ken Director Attorney Angelito Magno saan nadanon dagiti personal da ti akusado ani Anthony Ngo maysa kadigiti Board of Directors ti Sunwest Corporation ijay balay na iti Cavite ngem natunton ken narsar dayto iti Rolling Hills, New Manila, iti Quezon City. Basar iti Quezon City Police District imunan anang serbi kadigiti warrant of arrest ti pulisya ti panangidaulo ti Criminal Investigation and Detection Group wenno CIDG unit ti Philippine National Police ngem awan dagiti nadanon da personal awan dagiti nadanon da personalidad kadigiti imuna nga attend sa ti pulisya. Kabayatan na malaksid ken ni Ngo binisita ambeten dagiti QCPD ken ti Kamuning Police Station dagiti lokasyon da alias Lerma Kaiko ken Timohen Sakar iti South Triangle ngagpadang accountant ti Department of Public Works and Highways Mimaropa Region Office. Kabayatan na iti sabali pay nga damag umabot iti agarop 2,000 nga individual ti karaman kadagiti maanumalya flood control projects ti gobyerno. Dayto iti in Rakurak ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Inadmitir datoy ti Senador Kalpasan ngayon Rakurak ni Independent Commission for Infrastructure Commissioner Rogelio Singson nga dati nasurok sa ngaribo duagasot personalidad nga investigaranda may naiti kaso kunana manipod iti pakabuklan nga upat agasot 72 ghost flood control projects nga in inspection ti
Independent Commission for Infrastructure ket sigurado daytoy nga umabot iti agarop 2,000 nga individual dagiti karaman na may palagip ani Lacson tinang ibutaktak kadagiti ghost ken substandard flood control projects iti Oriental Mindoro ken kastameten Ijay Bulacan. Imunan nga dinayaw ni Lacson tinagbalin nga adang ti Independent Commissions for Infrastructure aglalo ti panangirekomendar da ti plunder ken graft ken bribery maipila kontra iti kasinsin ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ani dating Speaker Martin Romualdez ken ni resigned ako Bicol Party List Congressman Saldico ken Nosadino adagiti kumpanya da nga Hiton Construction and Development ken ti Sunwest ket naduktalan akaraman kadagiti GOES projects. Kamao dyan na damag pa lang ti pagilian tayo. Inalawlawag ti Department of Interior and Local Government wenno DILG sumusurot dayto iti pamilin ti presidente ani Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kang runaan nga inbilin ti presidente ti sigurado apan nangiso ti warrant of arrest para kadagiti individual akaraman kadagiti alegasyon ti irregularidad kadagiti proyekto ti flood control inbilin ti ahensya ti Philippine National Police wenno PNP parti gusto apan nakaipatungpal dagiti arrest warrant inpeteng ti DILG napateg ti panangsurot ti husto a proseso ken nasken at rataren na patas dagiti amin akaraman inlayon pay tinasaong ahensya akasapulan nga wan ti anyaman nga impluwensya manipod kadagiti sumagmamano nga personalidad ken maipan iti politika iti pannakipatungpal tilinteg. Dagita digiti kaw dyan nga damdama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPND Sarel Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPND Sarel Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Standard Time, 6 minutos, kalpasan ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, Smart o kaldero, ang galing for everyday. Kasta na Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic na pagmatuta. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada po lagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good pag-lumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labakan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good pag-lumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labakan yan. Tested ang component polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo lang 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na. Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe. Ang sarap ng natural. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Merry ML Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry ML Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula-sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarud, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarud, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Baling orginak ko mablaw ka na kay ti detoy nga malem. Adda tayo niti may katlo ken maudin nga oras ken programa ngayon tay pagkakaduaan. Eta sapay kumata da kayo pay laing dita nga umay mi sangbayan papagayam nanipod petay oras tayo ti oras ti alas 12 papagayam. Ket balbali yung ngayon kami kumablaw kada kayo. Ken syempre dito yung nakin gayam yo timonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo. Iti biyang ti Master Control Engineer Mark Tuliao. Kasamitan ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Okay, kasama lang tayo rogyanan nga ibasa ti umuna nga daniw. Panglukat tayo asunata. Dati paborito ni Manang Emeline Butay de los Santos. Sagot tayo ni Mother ko Mrs. Bensita Domingo.
makapagsina. Anyaman ti pakapadasan pa, engenggan at panagpuypuyog ta. Niyayat nga napudno, iten at talating at ibagyo, iyag baliw uray paikap mo. Ayat pinpaay ti Diyos sa buong. Agsubsublita ya dumyay, iti paborito ya programa. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, deta rod ti insagot ko nga sonata kada kayo. Nga rod, dintay ni basa deti daniw ni pagayam tayo nga Victoria Digay. Dito barangay 29, San Pedro. Dito syudad ti Batak. Ti daniw na nga pinaulwan iti Puris. Daniwan ka, ayat ko.
puris. Sumalsalog ti lagip. Itikudil ti napalabas. Agsayasay iti barukong. Ti mapespes a panaas. Iradrad ni Liday, tinatarumamis alimdo. Ang magdara iti puso. Amang keltay umapay aragsak. Wen, alus-usen tiriwet, tirokwas tinamnama. Taday diing karim nga agsapa, nagbali na puris itirik na. Adayon di kalman iti agdama. Adon, tinaalus-us apigsa. Adi saag ti panawen. Asaanin na may gawid, ti panaglulem ti ladawan. Guy-guyo den ti darikmat, ti panagtabon ti init. Kumuskus naw ti sirmata. Agawaaw ti bara, ti umay nga agsapa. Ngem kapinnereng ko, ti panagiray ti init. Tanoan niya gurit, ken na itukit. Jak maati pa, tiya ay tisipnet. Daniwan ka, ayat ko. Sa balik disika napudnunay ayan kanin dato namnamailay tayo tiyak na ngayon nagtalinay-lak na napudno ken ka tumpal biyagay ate ken sika yakuan ken ka maipaay nurito'y ayat kuwan na pudnunay patyan na kuman ngawan dwa-dwa tati pusok si kalaeng di ang nagikwa patpatek ka patyan na kuman jak marami na sa tantarik lang namnamaem di kinapudno himnas rinigong
man nga tawen tiyak labas. Di mo ko mapansyen nagiti mamerti. Ayan na yata matikirenta kadi. Di tayo palubos amarakrak tiyaya. Tugdenta nagiti narapaan. Yakuan nakin ka maipaay. Duri-duri ayat wala pununay. Pansyan na kuman ngawan wadwa. Tati pusok si kalae di ang tagigwa. Yakuan tinakin ka maipaay. Nuri-duri ayat wala pununay. Pansyan na kuman ngawan wadwa. Tati pusok si kalae di ang tagigwa. Tati pusok si kalae di ang tagigwa. Parikut, ken pamagbaga. Ngawis kada kayo, iting kay panakipagpaset na tayo man. No, da kayo ket nalaing nga pumutar iti daniw. Mabalin nyo laing ipadanon ida iti programa tayo. Kaya kasamiten, no, adan kayo iti parikot, papagayam. Mabalin nyo nga ipadanon ida iti programa tayo. Da kayo ket adaan ti problema wenno parikot. Ket kayat yo iti maipaayan iti pamagbaga. Mabalin nyo lang nga iturong ida iti programa tayo ta malakadan da kayo papagayam. Halang ato'y namutibyan. Ngayon ket di orepay kadigiti na ayat nga agdingdingeg kinagbuibuya. Adadadita da Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Adadita ni Mami Rosalinda Bumanglag. Adada ni Ma'am Fie Aquino. Adapay dita ni Mami Guillerma Solisipan. And ni Manang Emeline Butay de Los Santos ken ni Manong Eduardo sakay dito'y barangay Bungon dito'y syudad ti Batak. Beno papagaya. Intay ton datapugan deti maudin. 30 minutos ti programa tayo. Kalpasan kadagiti sumagwa na pamalagip manipod palaeng ti technical studio tayo. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:29. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayam karabsat at ito digiti ka dyan na damdamag itatang oras damag pa lang iti pagilian tayo. Mamati niya dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque nga agingga saan amadusa da Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ken dating House Speaker Martin Romualdez ket saan anananay mapukaw ti pungtot dagiti umili. Daytoy ket kagidan ti imuna nga testimonya ni dating ako Bicol Party List Representative Saldico nga amo ni Presidente Marcos ti napasamak ti 100 billion nga insingit
iti 2025 national budget. Inbatad ni Roque, may isa whistleblower ni Saldico ken saan daytoy nga aga pangpangadwa kadagiti ni irwar testimonya. Sinuportaran ni Roque ti takder ni ko ni Presidente Marcos ken ti kasinsina ni Romualdez ti mismo nga mastermind itinalawang korupsyon kadagiti flood control projects ken dadumapay public structures iti pagilian kunana ano kalikagom ti gobyerno mapukaw ti pungtot dagiti umili ket rumbeng laeng madusa dagiti dua. Nasa ludsod ni Roque no apay kasapulan pay akidawen ni Marcos nga idalan iti binilyon na pesos nga insertion iti babaen ti bicameral conference committee kas iti akusar ni Saldico no mabalinmet nga aramiden dayto iti presidente iti mismo National Expenditure Program. Sumbat ni Roque ti Bicam report ket saan maibutaktak iti publiko idinto at tilinaon ti National Expenditure Program ket naiya pablaak ken mabalin daytoy ababalawen nga insigida kadagiti dakkel nga insertion. Kabayatan na imuna nga impeteng ni Presidente Marcos nga isuna ti nangirugi iti nalawa ken naununeg nga investigasyon mainaig kadagiti manumali public infrastructure project rason nga isuna metlaeng ti manglipas ti kampanya iti daytoy. Kabayatan na iti sabalipay nga damag in rakurak or in pakamo the Office of the Ombudsman adumalan pay laeng nga umuna ti nagiget proseso ti investigasyon iti insubmitir baro nga rekomendasyon ti DPWH sa ken Independent Commission for Infrastructure iti opisina da. Kuna ni Ombudsman Jesus Crispin Buing Remulla kasapulan adumalan pa iti fact-finding ken evaluation inpeteng na saan na basta laeng nga ipila kas complaint when reklamo ken ikability preliminary investigation ti awan umdas ken natibker nga ebidensya. Kamao dyan na nga damag awan ti nadanon tao ti condominium unit ni dati nga Congressman Saldico ti Bonifacio Global City tagig idi iserbi ti kapulisan ti warrant of arrest kontra iti dating agpanpadilinteg itay napan nga Sabado, Nobyembre 22. Nagturong digdi kaming ti Southern Police District ken Taguig Police Station tinasa ang kundo ti dating agpanpantalinteg tapno iserbi ti warrant ngem basar kadagiti caretakers ket adan ti may sa bulan nakaseran tinasaong nga unit may palagip nang yiso ti warrant of arrest ni iti dati ngagpanpadalinteg iti ken dadumapay nga may pagarop nga nakaawat ti dakkel nga katad ti kickbacks manipod iti flood control projects. Dagiti kaudyan nga damdamang itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod iti News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:32. Dahil nga oras, sidandanon kada kayo, ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi, ken mang papintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Jack ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta na pintas direk na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kadagiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield
Hot Soap. Matay ni 99.9% of bacteria and virus tested. Believe that eksperto iti Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbo na ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan iti panagsaksakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dating napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad ken personalized sa funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklaka iti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear tila dawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalin nyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care. Hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suking botika. Mahalagang paalala ang Kidney Care. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:39. Intero den tapugan, ti may kaduan ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, kagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Tulo din ti oras tayon, patapuliket may isang minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Ket ang aro din tayo ay tultuloy ti intay panagkakadwa panagdaranggay. Babaen ni ti nabatbatin nga sumagmumunon nga minutos. Ti palubos siya ta sagutan kayo mampay ti may sapay nga sunata papagayam. Intay ti basan na ti may kadwa nga daniw. Langit alagay
nabati ngikikuta di bato lagi di ayat na tinto ako naisot ang pagpakire kaniya Manayen amang barko kenliliwa tapnon matete pagkes marikring na tapnon matete pagkes marikring na Parikut, ken pamagbaga. Pero papagaya min kay nangigan ti sonata nga napuluan Baton Lagip madi pa lang kay Miss Annabel Tarampi. Pero papagaya madapay na batbati sa 14 nga minutos kasangwanan ti oras ti alas 3. Hintay tumanin pa nagpipin na kada. Hintay mata ni basa ti sumaruno nga Daniw. Ti Daniw ni pagayam tayong Melody Aguinaldo. Manibod pa lang iti San Felipe Isabela. Ti Daniw na nga pinauluan iti anak apagwadan. Daniwan ka, ayat ko. Anak apagwadan. Adal. May saagaming akapatgan. Saan na matakaw, aginggat panungpalan. Ngem saan na rumbeng, nga ipagpanakkel. Pagtalaniden, ti kinatakneng amang tengel. Salimet-metan, asipuguuso ken siragsak. Kasusudyan apatawid dagiti naganak. Uray kasanot trigat panagbiag. Insakad da ka amanggawat iti arapaap. Panagadal masapol nga ipasnil. Tapno mamuli dagiti dinardareptep. Kasubad kadagiti naubo alinget. Daamam ken inam nga inggit gaget. Tapno ti arapaap ket matagikwang. Agbalin ka nga rod, apagulidanan. Apagsarningan, dagiti kapututan. Kas maysa nga anak apagwadan. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagaya min kay nangigan deti Dani ni pagayam tayong Melody Laureta manipod pa lang iti San Felipe iti probinsya ti Isabela. Dayjay man nga Daniw isagot tay man kadigitay adding tayo nga nakaragpat nakagunod iti adal kuna tayo man gagayam ken kabsat naka pinpintas dagitoy linabag daytoy Daniw na maka-inspirar papagayam. Iso nga digitay agad adal
basapol nga ipasnekyo iti ingkay panagadal. Laglagi pa inyo iti rigat dagiti naganak kada kayo nga mangpapaadal. Iso nga ipasnek tayo iti agadal. Tatay ko na nga ro dito yan nga ti adal ket iso ti kapapatgan nga haan amatakaw uray asinnuman pud no launay papagayam. Meno ti mga rod ti pasurot tayong sunata ti Daniel ipagayam tayong Imelda Aguinaldo kung natin magiging ni Madam Melody Aguinaldo manibod pa lang iti San Felipe probinsya ti Isabela. Agiyaman na ti Diyos Ama, tain paayan na tikas ken ka. Bagnos ko ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsana. Syakti agyaman ken ka, nuawan ka awanak met ita. Utang ko to'y biyag ko ken ka, supapakak ngarot pagserbyan ka. Biyag ni nga agama, uray narigat naraksak kamlata, uray agsita kamukot paya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyag mi nga agama, naraksak kam nga agpatpada, uray ka na yun na tabungaw, naisip kamlata nga inaldam. Agiyaman na ti Diyos Ama, tain paayan na tikas ken ka. Bagnos ko ita nga agdama, lumakaya kong awanen pigsana. Syakti agyaman ken ka, nuawan ka awanak met ita. Utang ko to'y biyag ko ken ka, supapakak ngarot pagserbyan ka. Biyag mi nga agama, uray narigat naraksak kamlata, uray agsita kamukot pariya, isip mi pailat nagpaiduma. Kasta biyag mi nga agama, naraksak kam nga agpatpada, uray ka na yun na tabungaw, naisip kamlata nga inaldam. Uray ka na yun na tabungaw, naisip kamlata nga inaldam. Parikut ken pamagbaga.
Alawen papagayam ket deta ti biagmi nga agama. Papagayam nakapinpintas nga mensahe deta nga kanta papagayam. Alawen ket nga rod alakon daytoy nga kanito nga agyaman ken pumakada. Iti alas 8 manen iti 3 oras nga intay panagkakadua ket sapay kumata nakaipaay kami manen iti sangkabasit. Ken kay nagliliwan naglinglingayan ken kasameten nakamuan yo kadagiti damdamag kabayatan ti programa tayo Radyo Ronda Balita Midday Edition. So na iti agngina ket into manen no bigat iti intay panagkakadua. Apo nakalalisto ti Aldaw Papagayam at atay tumanen ti Tenga Tilawas. 26 ti mabilang. Beno, nakadwa ko nung nagserbi, ti biyang ti Master Control, the Engineer Mark Tuliao, kasamitan ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, itinagan ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat, Supervision ken Direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre, ito mo ti biyang kastimonyo ti programa, ni Ronald Idol Domingo. God bless everyone! 30 days before Christmas. Ti orden ti Maudia Sonata ti paborito ni Kumadre Frida Bacod. Ato yan ti kanta puluan Kari. Sapsapulan dagidi nasamit nga kari wansak sa pulet di ayat nasudi gapot iaadayo o biyag ko dito isibay ko nabayag na kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamit nasangit unay nga ayat mo kanya nasangit nga kari wansak sa pulet di ayat nasudi gapot iaadayo o biyag ko dito isibay ko nabayag nga kailiw ko tabarat arakop mo sapay ko man tadi ang bayan agsubli kanyag ko sumangpet kan dito'y arpan tapnon nanamit nasangit unay nga ay
sumangpet ka, dito'y arpan. Tapnon na namet, nasamit unay nga ayat mo kanya. Sabay ko Philippines Network, Radyo Ronda.